lentes? Ven estos lentes. Son los lentes estenopéicos que me permiten agudizar mi visión, mejorarla todos los días. Aparte de eso, utilizando el biomagnetismo, uso imanes para disminuir la fatiga visual. Estos son los imanes que utilizo. En el caso de colocarlos, se colocan del lado negro, así de este lado. Así, utilizas los imanes y así haces descansar tu vista, durante 15 minutos. Es increíble, una maravilla. Los invito entonces a hacerlo. También, si quieres aprender biomagnetismo, está en mis cursos de biomagnetismo y en nuestra página web. Un abrazo y los quiero mucho.